מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף י עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף י עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. תנו רבנן. כל הלשכות שהיו במקדש לא היו להן מזוזה. זאלסטו וויסן, די אלע צימערן וואס איז געווען ארום אין די בית המקדש, זיי האבן נישט געהאט קיין מזוזה אויפן טיר. חוץ מלשכת פלהדרין, חוץ פון לשכת פלהדרין שהיה בה בית דירה לכהן גדול. די צימער איז געווען אנדערשט, היות די כהן גדול האט געוואוינט דארטן, ווי אונז האבן געלערנט ביי אונז אין די משנה, אז שבעת ימים קודם יום כיפורים נעם איך דעם כהן גדול און איך לייג אים אריין דארט לשכת פרהדרין. זאג איך דיר זאלסטו וויסן וויבאלד יענע צימער האט געוואוינט דארטן, כהן גדול האט געוואוינט דארט פאר א גאנצע וואך, יענע צימער האט געהאט א מזוזה, אבער די אלע אנדערע לשכות, יעדע צימער וואס נאר געווען ארום די בית המקדש, האט נישט געהאט קיין מזוזה. אמר רבי יהודה, פרעגט רבי יהודה איין מינוט, והלא כמה לשכות היו במקדש, שהיו להן בית דירה, ולא היו להן מזוזה? פרעגט רבי יהודה איין מינוט, אויב זאגסטו מיר די ווארט פארוואס לשכת פרהדרין האט געהאט א מזוזה איז געווען ווייל די כהן גדול האט געוואוינט דארטן, איז דא אנדערע צימערן אויך וואס מען וואוינט דארטן, ווי רש"י זאגט די שומרים פונעם בית המקדש. וואס מיינט שומרים? ס'מיינט נישט אז מ'האט געדארפט היטן די בית המקדש, מ'האט נישט מורא געהאט פון קיין גנבים, נאר אלס מלכות'דיג, אלס שיינקייט, אלס חשיבות האט מען געשטעלט מענטשן וואס זיי זענען דארטן א גאנצע צייט. איז דארטן דאך אויך געווען א פלאץ וואס מ'האט געקענט וואוינען דארטן, און למעשה עס האט נישט געהאט קיין מזוזה. איז פרעג איך דיר, אויב זאגסטו מיר די גאנצע סיבה פארוואס איך דארף האבן א מזוזה דארטן איז ווייל מ'קען וואוינען דארטן, איז דא אסאך אנדערע צימערן אויך וואס מ'קען וואוינען, און למעשה איז נישט געווען קיין מזוזה דארטן. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, וואס דו קומסט מיר זאגן דא חכמים, זאלסטו וויסן לשכת פרהדרין האט א חיוב, איך מוז האבן א מזוזה דארטן, ווייל מען וואוינט, ס'איז נישט אמת, אנדערע צימער וואוינט מען אויכעט, עס איז נישט דא קיין מזוזה. איז פאר דעם זאגט רבי יהודה, אלא לשכת פרהדרין גזירה היתה, איך בין מסכים אז ס'איז טאקע געווען א מזוזה, אבער די סיבה פארוואס יענער צימער האט געהאט, איז נישט געווען ווייל ס'איז געווען מחויב צו האבן א מזוזה ווייל די כהן וואוינט דארטן, גארנישט צו טון דערמיט, א צווייטע זאך, ס'איז געווען אלס גזירה היתה, ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן, מענטשן האבן בארעדט, מענטשן האבן געזאגט אה, דער כהן גייט אריין אין זיין צימער, דאס איז זיין פריזן, זעסט ס'האט נישט קיין מזוזה? א פריזן האט נישט קיין מזוזה, א תפיסה האט נישט קיין מזוזה, ער גייט דא אריין אין זיין תפיסה, פארדעם האט מען ארויפגעלייגט א מזוזה, אבער צו זאגן ער איז מחויב, יענע צימער מוז האבן א מזוזה, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין ס'מוז נישט האבן קיין מזוזה. איז פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי טעמא דרבי יהודה? לאמיר דא פארשטיין וואס איז בעצם שיטת רבי יהודה, פארוואס האלט אזא צימער דארף נישט האבן קיין מזוזה? למעשה די כהן וואוינט דארטן, און נישט סתם ער וואוינט דארטן, ער איז דארט פאר א גאנצע וואך, פאר ז' ימים, איז פארוואס דארף איך טאקע נישט האבן קיין מזוזה? אמר רבה, זאגט רבה, קסבר רבי יהודה, כל בית שאינו עשוי לימות החמה ולימות הגשמים, אינו בית. זאגט רבה איך וועל דיר מסביר זיין. שיטת רבי יהודה איז געווען זייער פשוט. אז דו דארפסט האבן א חיוב צו לייגן א מזוזה, מוז דאס זיין א צימער, א הויז, א פלאץ וואס איך נוץ א גאנצע יאר. איך נוץ אין די זומער און איך נוץ אין די ווינטער. א זאך וואס איך נוץ א גאנצע יאר איז מחויב צו לייגן א מזוזה. די צימער לשכת פרהדרין האב איך דאך סך הכל גענוצט פאר זיבן טעג. יא, זיבן טעג פאר יום כיפור גייט די כהן גדול וואוינען דארטן. אבער א גאנץ יאר האט קיינער נישט געוואוינט דארטן, איז פאר דעם זאגט רבה זאלסטו וויסן, רבי יהודה האט געהאלטן, די חיוב מזוזה הייבט זיך נאר אן ווען איך האב א צימער, איך האב א דירה, איך האב א פלאץ וואס איך וואוין דארטן א גאנץ יאר, א זומער, א ווינטער, דעמאלס ביסטו מחויב, אבער סתם אזוי פאר די וואך, זאגט רבי יהודה ניין, קיין חיוב מזוזה איז נישט דא, יא, זאלסטו וויסן מ'האט געלייגט א מזוזה, פארוואס? ווייל מענטשן האבן בארעדט, אבער נישט ווייל מ'האט געמוזט לייגן, מדאורייתא פעלט אויס צו לייגן א מזוזה. פרעגט די גמרא איתיביה אביי, קומט אביי און ער פרעגט א קשיא, דו וועסט מיר זאגן דעם כלל פון רבי יהודה אז איך מוז וואוינען דארטן א יאר און נאר דעמאלס בין זיך מחויב מיט א מזוזה, און דאס ווערט אנגערופן א בית און די בית דארף האבן א מזוזה, והכתיב אין פסוק שטייט והכיתי בית החורף על בית הקיץ. דארטן רעדט מען פון די רשעים פון כלל ישראל, וואס דער אייבערשטער גייט זיי שטראפן, און דער אייבערשטער זאגט איך וועל שטראפן זייער הויז פון די זומער, איך וועל שטראפן די הויז פון די ווינטער, דאס הייסט זיי בויען זיך דארטן האלידעי הייזער, און דער אייבערשטער זאגט איך וועל דאס אלעס מסדר זיין, איך וועל זיי שטראפן אויף יעדע זאך. אבער איך זעה דארטן, וויאזוי ווערט עס אנגערופן? והכיתי בית החורף און בית הקיץ, און פארשטייט זיך מען רעדט דארט פון א הויז וואס איך נוץ נאר א האלבע יאר, אדער אין די ווינטער אדער די זומער, און נאך אלץ ווערט עס אנגערופן בית. איז פרעג איך דיר רבה, וואס זאגסטו מיר אז בשם רבי יהודה, אז אז רבי יהודה'ס שיטה איז, א זאך וואס איך נוץ נישט א גאנץ יאר ווערט נישט אנגערופן בית, און אז ס'ווערט נישט אנגערופן בית מוז איך נישט לייגן קיין מזוזה. דא אין פסוק איז דאך זייער זייער קלאר אז ס'ווערט אנגערופן בית, און אז ס'ווערט אנגערופן בית מיינט דאס אז ס'פעלט אויך אויס א מזוזה. אמר ליה האט אים געענטפערט, דאס איז נישט קיין קשיא, בית חורף ובית קיץ איקרי, בית סתמא לא איקרי. קוק אן די ווערטער, איך אוודאי, זאגט רבה, דאס איז נישט קיין קשיא אויף מיך, דווקא א זאך וואס איך גיי נוצן פאר א גאנצע יאר, דווקא אזא הויז, דאס הייסט א בית, דאס הייסט א חשוב'ע זאך, און דאס מוז האבן א מזוזה. א זאך וואס איך גיי נישט נוצן א גאנץ יאר, איך נוץ עס נאר אין די זומער, איך נוץ עס נאר אין די ווינטער, דאס הייסט נישט קיין בית. אז ס'הייסט נישט קיין בית איז נישט מחויב קיין מזוזה. דא אין פסוק רופט מען מיט נאך א נאמען, בית חורף, בית קיץ. אבער בית אליינס, דער חשוב'ע הויז, דאס ווערט נישט אנגערופן. איז דאס א זאך וואס ווערט נישט גענוצט א גאנץ יאר, האט נישט די זעלבע חשיבות. יא, מען קען עס אנרופן מיט א ניקנעים, בית חורף, בית קיץ, אבער בית אליינס, די חשוב'ע זאך, דאס הייסט עס נישט, און פאר דעם איז עס נישט מחויב צו לייגן א מזוזה. איתיביה אביי, פרעגט אביי ווייסט וואס כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, סוכת החג בחג, א משנה זאגט אונז אז א סוכה אויף יום טוב סוכות, אונז ווייסן אונז האבן יום טוב סוכות, און איך גיי מיך בויען א סוכה, די שאלה איז ווי קוק איך אן די סוכה, איז רבי יהודה מחייב וחכמים פוטרים, וואס מיינט עס? ותני עלה אונז האבן א ברייתא און די ברייתא איז דאס מסביר, רבי יהודה מחייב בעירוב, זאלסטו וויסן, איך האב דא כמה שכנים וואס וואוינען צוזאמען. יעצט איך האב דא איינער וואס ער איז דא האט זיך זיין סוכה דא, און ס'איז סוכות היינט. איז יעצט אין דעם חצר קומט דא, איך האב נאך א נייע פרישע מענטש וואס וואוינט דא. איז די שאלה ווען איך גיי דא מאכן עירובי חצירות, מוז איך אים מיטרעכענען, איז ער אויך דא עפעס א מחותן דא? אדער ניין, ס'איז סוכות היינט, און פארדעם זיצטו דא, אבער נישט אז דו וואוינסט דא. זאגט אונז דער רבי יהודה זאלסטו וויסן, אז סוכה אויף סוכות מיינט כאילו דו ביסט דא איינער פון די שכנים, און ווען מען גייט דא מאכן עירובי חצירות דארף מען דיך מיט אריינלייגן אינעם חשבון. די זעלבע זאך איז אויך ביי מזוזה, אז ס'פעלט אויס מען דארף לייגן א מזוזה. דו האסט א סוכה, יעצט איז דאס דיין דירה, דארפסטו לייגן א מזוזה. און נאך א זאך איבער מעשר, און פאר מעשר אויך, ווי מיר ווייסן, די גאנצע דין פון מעשר הייבט זיך נאר אן ווען ס'איז רואה פני הבית. און די שאלה איז יעצט, סוכות ביי די סוכה, הייסט די סוכה אזוי ווי רואה פני הבית, און יעצט הייבט זיך אן די חיוב פון מעשר, אדער זאג איך ניין, דאס איז נישט קיין בית. און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, די סוכה הייסט אזוי ווי א געהעריגע הויז, און יעצט הייבט זיך אן די חיוב. איז פרעגט די גמרא, זעסטו דאך דא זייער קלאר, דו האסט מיר יעצט געוואלט קומען זאגן רבה, אז זיבן טעג דאס איז גארנישט, דאס הייסט נישט קיין בית, נישט מחויב במזוזה. אבער דא האב איך א קלארע ברייתא, וואס די ברייתא איז מיר מפרש, און די ברייתא זאגט מיר, אז רבי יהודה האלט, פאר סוכות מוזטו ארויפלייגן א סוכה אויף דיין, מוזטו ארויפלייגן א מזוזה אויף דיין סוכה. איין מינוט פארוואס? מיין סוכה איז דאך נאר דא פאר זיבן טעג, נאר פאר יום טוב האב איך מיין סוכה, איז פארוואס דארף איך ארויפקלאפן א מזוזה? אלא מאי זעה איך דאך אז רבי יהודה האט געהאלטן, אפילו עס איז נאר דא פאר א קורצע צייט, אבער אז איך וואוין דא, בין איך מחויב. און אויב אזוי פרעג איך דיר די זעלבע זאך, וואס האסטו מיר געוואלט מסביר זיין? לשכת פרהדרין דארף נישט האבן קיין מזוזה, ווייל מען וואוינט נישט דארטן א גאנצע יאר, מען וואוינט נאר איין וואך, און פאר דעם דארף מען נישט לייגן קיין מזוזה לפי רבי יהודה. דא זעה איך דאך פונקט פארקערט, דא זעה איך דאך ביי סוכה, איך מוז יא קלאפן א מזוזה אויף מיין סוכה, כאטשיג וואס אין מיין סוכה בין איך בעצם נאר פאר איין וואך. און זאגט די גמרא וכי תימא מדרבנן, אפשר וועסטו פארענטפערן זאגן אה, דו פארשטייסט נישט, ביסט גערעכט רבי יהודה איז מחייב צו קלאפן א מזוזה אויף מיין סוכה, אבער ס'איז נאר א דין מדרבנן, בעצם מדאורייתא מוז איך נישט לייגן קיין מזוזות, און ווען ער זאגט ביי לשכת פרהדרין מוז איך נישט לייגן ווייל מ'רעדט פון דאורייתא, די משנה וואס זאגט אונז יא דו דארפסט קלאפן א מזוזה אויף סוכות, דאס איז דרבנן, אבער נישט מדאורייתא. אויף דעם זאלסטו וויסן בשלמא עירוב ומזוזה איכא למימר מדרבנן. די ערשטע צוויי דינים, לגבי דעם דין פון עירוב, לגבי דעם דין פון מזוזה, וואלט איך נאך געקענט אויסהערן אזא זאך. די משנה זאגט ביסט מחויב, ביסט מחויב אים צוצולייגן צום עירוב, ביסט מחויב צו קלאפן א מזוזה אויף דיין טיר, דאס וואלט איך נאך געקענט הערן ס'נאר דרבנן. אלא מעשר מי איכא למימר מדרבנן, אבער דער דין אז מיין סוכה זאל הייסן אזוי ווי מיין בית, און יעצט מוז איך געבן מעשר, ווילסט מיר זאגן דאס איז נאר דרבנן'דיגע דין? פארוואס קען עס נישט זיין? ווייל דילמא אתי לאפרושי מן החיוב על הפטור מן הפטור על החיוב. אויב ווילסטו מיר זאגן אז ווען איך קום מיט מיין תבואה און איך קום צו מיין סוכה, בעצם מדאורייתא דארפסטו נישט געבן קיין תרומת מעשר. נאר מרבנן דארפסטו יא געבן ווייל דאס איז שוין רואה פני הבית. איז וואס וועט געשען איז, איך וועל דא נעמען א צווייטע סחורה וואס דאס האט טאקע געזען מיין הויז, די תבואה וואס האט עכט געזען מיין הויז, איך וועל עס אויסמישן מיט די תבואה וואס האט נאר געזען מיין סוכה, און דא, די תבואה וואס האט נאר געזען מיין סוכה, איז מחויב מדרבנן צו געבן תרומת מעשר. די תבואה וואס האט געזען מיין הויז, איז מדאורייתא דארף איך געבן תרומת מעשר. יעצט וועט זיך דאס אויסמישן, ווייל ער וועט נישט כאפן, תבואה, תבואה, עס קומט פון די זעלבע פעלד, ס'איז אלעס די זעלבע זאך, פארוואס זאל איך נישט קענען אויסמישן צוזאמען? איז פאר דעם קען נישט זיין רבנן זאלן גוזר זיין אויף א זאך אז דו ביסט מחויב צו טון א געוויסע זאך וואס דורך דעם קען ארויסקומען א מורא'דיגע קלקול. און פאר דעם, אזוי ווי דו פארשטייסט מעשר, זאגט די משנה, און ווער די משנה רבי יהודה אליינס זאגט, אז דו מוזט עס געבן ווייל די סוכה הייסט אזוי ווי א ריכטיגע הויז, און איך פארשטיי דאס איז מדאורייתא, איז פאר דעם איז אויך עירוב איז דאורייתא, און אויך מיין מזוזה איז דאורייתא. קומט דאך אויס, פרעג איך דיך רבה, דו וועסט מיר קומען מיט א מורא'דיגע חידוש און זאגן, זאלסטו וויסן, רבי יהודה האלט לשכת פרהדרין דארף נישט האבן קיין מזוזה, פארוואס ווייל איך בין נאר דארטן זיבן טעג און נישט קיין גאנצע יאר. אבער איין מינוט, איך זעה קלאר רבי יהודה אליינס האט געזאגט ביי א סוכה, איך מוז גיין אנקלאפן מדאורייתא א מזוזה צו מיין סוכה, כאטשיג וואס מיין סוכה בין איך אויך נאר א וואך. איז אויב אזוי רבה דיין גאנצע הסבר האט נישט קיין הסבר, איך זעה קלאר פון רבי יהודה אז ער האט געהאלטן א וואך, דאס מאכט נישט קאליע, איך מוז נישט זיין דארט א גאנצע יאר כדי א זאך זאל ווערן אנגערופן א בית, און איך זעה ביי די סוכה, איך האב א חיוב אנצוקלאפן מיין מזוזה אפילו איך בין נישט דארטן א יאר, אפילו איך בין נאר דארטן פאר זיבן טעג, און דאס איז אויך א דאורייתא. פאר דעם פרעג איך דיר רבה, וויאזוי וועסטו רבה מיר זאגן, שיטת רבי יהודה איז אז נאר ווען איך בין דארטן א יאר דעמאלטס הייבט זיך אן א חיוב, און דא זעה איך ניין, ס'האט גארנישט מיט א יאר, ס'האט גארנישט דערמיט, ביי א סוכה ביסטו זיבן טעג ביסט שוין מחויב צו מאכן א סוכה א מזוזה, איז די זעלבע זאך דא, לכאורה איך האב דא א צימער, די כהן גדול וואוינט דא, ער וואוינט דא פאר זיבן טעג, מהיכי תיתי זאל איך נישט מוזן מאכן א מזוזה דארטן? זאגט די גמרא אלא אמר אביי, פאר דעם זאגט אביי, זאלסטו וויסן, איך בין נישט מסכים מיטן תירוץ ביז אהער. איך וועל דיר מסביר זיין וואס איז שיטת רבי יהודה, און לאמיר בעצם בעסער פארשטיין די גאנצע ברייתא. זאגט ער אזוי, בשבעה דכולי עלמא לא פליגי דמיחייבי. די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה, צו לשכת פרהדרין האט יא א מזוזה, האט נישט קיין מזוזה, אדער פארוואס ער האט א מזוזה, איז נישט די ערשטע זיבן טעג, דאס הייסט אזוי, די זיבן טעג וואס די כהן גדול איז דארטן, זאגט אביי יעדער איינער האלט אזוי, און ס'נישט דא קיינער וואס קריגט זיך נישט אויף דעם, יעדער איינער האלט, די כהן גדול גייט אריין דארטן, ער וואוינט דארטן, אוודאי פעלט אויס ער זאל לייגן א מזוזה. און דאס שטימט זייער גוט מיט די משנה אין סוכה, אז דו וואוינסט אין א סוכה, דארפסטו האבן א מזוזה. פארוואס? ווייל די צייט וואס דו וואוינסט דארטן, אז דו ביסט דא פאר א וואך צייט, דו וואוינסט דא, אוודאי מוזטו האבן א מזוזה. דאס איז יעדער איינער מסכים זאגט אביי. נאר כי פליגי, ס'איז דאך למעשה יא דא א מחלוקת צווישן חכמים מיט רבי יהודה. די שאלה איז בשאר ימות השנה, א גאנץ יאר, דאס איז די שאלה. די גאנץ יאר, נאך יום כיפור איז אריבערגעגאנגען, איז די מזוזה געבליבן דארטן? און אויב ס'איז געבליבן, פארוואס איז עס געבליבן דארטן? און ער זאגט אזוי, רבנן סברי, רבנן האבן געהאלטן, די מזוזה איז געבליבן דארטן א גאנץ יאר, פארוואס? ווייל סברי זיי האבן געהאלטן גזרינן שאר ימות השנה אטו שבעה, זיי האבן מורא געהאט אז דו גייסט אראפ נעמען די מזוזה נאך יום כיפור, עלן מענטשן פארגעסן אז יענע צימער דארף האבן א מזוזה, און פארדעם זאגט מען, די מזוזה די זאל בלייבן אויפן טיר, איך וויל נישט אז נעקסט יאר גייט אנקומען די כהן גדול און מען גייט פארגעסן ארויפצוקלאפן א מזוזה, ווייל ווילאנג ער וואוינט דארטן האלט יעדער איינער אז מען דארף האבן א מזוזה, איז פארדעם זאגט אביי, דאס איז געווען שיטת רבנן, אוודאי אין די זיבן טעג ווילאנג ער וואוינט דארטן, די ז' ימים פאר יום כיפור, נישט קיין שום שאלה נישט, מען מוז האבן א מזוזה דארטן. די שאלה איז יעצט, נעם איך עס אראפ? זאגן רבנן ניין, נעם עס נישט אראפ, פארוואס? ווייל איך האב מורא נעקסט יאר וועסט עס פארגעסן צוריק ארויפלייגן. ורבי יהודה סבר רבי יהודה האלט, לא גזרינן. ער זאגט ניין, איך האב נישט מורא אז נעקסט יאר גייסטו פארגעסן אראפצונעמען די מזוזה. און בעצם, קיין מחויב האט עס נישט. נאר וואס, דו ווייסט פארוואס איך האלט יא די מזוזה דארטן? פשוט, וויבאלד כ'האב מורא מענטשן וועלן אנקוקן די צימער, און מ'זעט א צימער אן א מזוזה, איינער וואוינט דארטן, אה, ס'איז א תפיסה, מ'לייגט אריין דעם כהן גדול א תפיסה. פאר דעם זאג איך דיר, נעם די מזוזה און לאז עס דארטן א גאנצע יאר. אבער נישט ווייל ס'איז מחויב. נישט ווייל איך האב מורא דו האסט פארגעסן נעקסטע יאר, קיינער האט נישט פארגעסן, יעדער ווייסט ווען די כהן גדול קומט אן דארטן דארף מען לייגן א מזוזה. קומט אויס די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה איז נישט וואס מען טוט, לאמיר קלאר מאכן, די זיבן טעג האלט יעדער איינער מען מוז האבן א מזוזה, די גאנצע יאר שפעטער האלט יעדער איינער מען מוז האבן א מזוזה, די שאלה איז נאר פארוואס, פארוואס מוז איך האבן א מזוזה? רבנן האבן געהאלטן די סיבה פאר די מזוזה איז ווייל איך האב מורא מ'עט עס פארגעסן אראפצונעמען, מה שאין כן רבי יהודה האט געהאלטן ניין, איך האב נישט מורא מ'עט עס פארגעסן צוריק ארויפלייגן שפעטער קומענדיגע יאר, נאר וואס, איך האב מורא אז מענטשן וועלן רעדן און זאגן אה, דאס איז די צימער פון די כהן גדול, דאס איז זיין פריזן. פאר די מענטשן זאלן נישט רעדן אזוי, לאז די מזוזה א גאנץ יאר. אבער דא א חיוב? אויף דעם איז נישט דא קיין חיוב. און פאר דעם פארשטייט מיר עס די גמרא פריער, ווי אונז האבן אנגעהויבן מיט די ברייתא. תנא קמא האבן געזאגט, תנו רבנן כל הלשכות שהיו במקדש לא היה להם מזוזה חוץ מלשכת פרהדרין, שהיה בה בית דירה לכהן גדול, איז פאר דעם ווי לאנג ער האט געוואוינט דארטן, האט אוודאי געמוזט זיין דארטן א מזוזה. און חוץ דעם זאלסטו וויסן יענע צימער מען האט עס געלאזט א גאנצע צייט. פארוואס האב איך עס געלאזט א גאנצע צייט? ווייל איך האב מורא מען וועט פארגעסן נעקסטע יאר עס צוריק ארויפלייגן. און אויף דעם זאגט אמר רבי יהודה, פרעגט רבי יהודה פארוואס? והלא כמה לשכות היו במקדש שהיה להם בית דירה, און בשעת מעשה איז טאקע געווען א מזוזה דארטן, אבער לא היה להם מזוזה א גאנצע צייט נאכדעם ווען מען האט שוין נישט געוואוינט דארטן, פארוואס ביי לשכת פרהדרין לאזטו דארטן? פארוואס האלסטו ס'מוז זיין א מזוזה דארט מדאורייתא? אנדערע צימער נעמט מען עס אויך צוריק אראפ, אנדערע צימער געב איך נישט אכטונג, אוי אפשר האסטו פארגעסן שפעטער צוריק ארויפלייגן א מזוזה, פאר דעם זאגט רבי יהודה, אלא לשכת פרהדרין גזירה היתה, ס'איז געווען א שפעציעלע גזירה, מ'זאל נישט בארעדן דעם כהן גדול, אוי ער גייט אריין זיין פריזן, פאר דעם האט מען געהאלטן די מזוזה א גאנצע צייט, אבער אנדערע צימער האט גארנישט צו טון געהאט מיטן כהן גדול, קיינער וואלט נישט געגאנגען בארעדן דא, אה ער וואוינט אין א פריזן, אויב אזוי וועסטו אראפנעמען די מזוזה נעם עס צוריק אראפ, אבער א חיוב זאל זיין א מזוזה דארטן, דאס פעלט נישט אויס. אמר ליה רבא, פרעגט רבא איין מינוט, איך הער זייער פיין, אביי איך הער וואס דו האסט צו זאגן, אבער איין מינוט, איין זאך בין איך נישט מסכים, דו ביסט מיר געקומען זאגן אביי, אז אין די זיבן טעג וואס מען וואוינט דארטן, האלט יעדער איינער, זאלסטו וויסן מען דארף האבן א מזוזה אין יענע זיבן טעג. ווי אביי האט געזאגט, יעדער איינער כולי עלמא לא פליגי דמחייבי, אין די זיבן טעג. און אויף דעם פרעגט רבא, אמר ליה רבא, וואס הייסט יעדער איז מסכים? יעדער איינער איז מסכים אז אין די זיבן טעג מוז איך האבן א מזוזה? והא סוכת החג בחג קתני, אונז האבן דאך געהאט אויף עמוד א', האבן מיר געהאט א מחלוקת, האט מען געברענגט די משנה, סוכת החג בחג רבי יהודה מחייב, פיין, אבער וחכמים פוטרים, חכמים זענען דאך דא און זיי זאגן, ניין דו ביסט פטור, ס'פעלט נישט אויס צו לייגן א מזוזה דארטן. איז אויב אזוי, וואס קומסטו מיר זאגן אביי, כולי עלמא מודי אין די צייט וואס מען וואוינט דארטן, מוז איך האבן א מזוזה? נישט אמת, כ'האב א שיטת דרבנן, וואס זיי האלטן ביי סוכות מוז איך נישט קלאפן א מזוזה דארטן, איי איך וואוין פאר זיבן טעג? אלא מאי זעסט דאך רבנן האבן געהאלטן, זיבן טעג וואוינען דארטן איז נאכנישט מחייב צו לייגן א מזוזה, איז אויב אזוי פרעג איך דיך אביי, וואס נוצט דיך מיט אזא לשון, כולי עלמא לא פליגי דמחייב, ס'איז נישט קיין כולי עלמא, ס'איז דא א שיטת דרבנן לגבי סוכה, וואס דו זעסט דארטן זייער קלאר זיי האבן געהאלטן, ס'איז נישט דא קיין שום חיוב צו קלאפן א מזוזה אז דו ביסט נאר דארטן פאר א וואך צייט. איז פאר דעם זאגט די גמרא, אלא אמר רבא, זאגט רבא, זאלסטו וויסן בשאר ימות השנה, כולי עלמא לא פליגי דפטירי. מען דארף טוישן דעם פשט דא. זאלסטו וויסן, בשאר ימות השנה כולי עלמא לא פליגי דפטירי. איך וועל דיר ווייטער צוריק מסביר זיין אנדערשט. די מחלוקת צווישן זיי איז נישט וואס איז געווען מיט דעם מזוזה א גאנצע יאר, צו האט מען עס געהאלטן ווייל איך האב מורא געהאט מען האט עס פארגעסן צוריק ארויפלייגן, צו מען האט עס געהאלטן ווייל מענטשן וועלן בארעדן. א גאנץ יאר דארף איך נישט האבן קיין מזוזה דארטן. ס'איז געענדיגט די זיבן טעג, ס'איז אריבערגעגאנגען יום כיפור, איך קען אראפנעמען די מזוזה נישט קיין שום פראבלעם, און יעדער איינער איז מסכים צו דעם. אויב אזוי וועסטו פרעגן, וואס איז יעצט דא די מחלוקת? כי פליגי בשבעה, די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה איז נאר אויף די זיבן טעג אליינס, די ז' ימים וואס די כהן גדול איז דארטן, אויף דעם איז גראדע די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה. רבנן זאגן, זאלסטו וויסן, איך דארף האבן א מזוזה די זיבן טעג, און רבי יהודה זאגט ניין בעצם דארפסט נישט האבן קיין מזוזה. וועסטו פרעגן א מינוט, דו זאגסט מיר רבי יהודה דארף נישט האבן קיין מזוזה אין די זיבן טעג, איך זעה דאך ביי סוכות האט ער געזאגט אז מען דארף גיין אנקלאפן א מזוזה אויף מיין סוכה, דאס הייסט זיבן טעג איז יא מחייב א מזוזה. אויב אזוי וויאזוי שטימט עס צוזאמען? און פאר דעם זאגט ער, זאגט רבא וסוכה טעמא לחוד ולשכה טעמא לחוד. מיש נישט אויס, פרעג נישט קיין קשיא פארוואס ביי מזוזה, פארוואס ביי סוכה דארף איך יא לייגן א מזוזה, און ביי לשכת פרהדרין פאר די זיבן טעג דארף איך נישט לייגן קיין מזוזה. ווייל יעדער איינער האט צוויי פארשידענע טעמים. סוכה טעמא לחוד ולשכה טעמא לחוד. און ער איז מסביר אזוי. סוכה טעמא לחוד, דו ווייסט פארוואס ביי א סוכה? דו ווייסט וואס די סיבה איז דארטן? איז רבי יהודה וואס זאגט מען דארף לייגן א מזוזה ביי סוכה, ווייל לטעמיה ער גייט לפי זיין טעם, דאמר סוכה דירת קבע בעינן. די סארט סוכה וואס דו דארפסט בויען איז א סוכת קבע, א שטארקע בנין, א זאך וואס בעצם קען זיין א געהעריגע בנין. און פארדעם, וויבאלד ס'איז א דירת קבע בעינן, איז מיחייבי בזוזה. אז דו מאכסט א דירת קבע, די סוכה איז א געהעריגע בנין, ס'איז א ערנסטע זאך, אויב אזוי ביסטו מחיוב צו לייגן דארטן א מזוזה. דאס וועט דיך מסביר זיין פארוואס רבי יהודה האלט לגבי סוכה אז איך דארף האבן א מזוזה דארטן. און רבנן וואס זענען זיך חולק, פארוואס זאגן זיי ביי סוכות איך דארף נישט האבן קיין מזוזה? ורבנן לטעמייהו דאמרי סוכת דירת עראי בעינן. ווייל זיי האבן געהאלטן די סארט סוכה וואס מען מוז מאכן איז אייביג א דירת עראי, עפעס א שוואכע מעשה, נישט א זאך וואס בלייבט דארטן, א צייטווייליגע זאך נאר, און אויב אזוי ולא מיחייבי בזוזה, במזוזה, א צייטווייליגע זאך, א עראי'דיגע זאך, פעלט נישט אויס זאל זיין דארטן א מזוזה. יעצט לאמיר צוריק גיין צו לשכה, פארוואס ביי לשכה האלטן זיי פונקט פארקערט? פארוואס ביי לשכה האלט רבי יהודה דו ביסט פטור, און רבנן האלטן דו ביסט חייב? וועל איך דיר מסביר זיין ולשכה טעמא לחוד, רבנן סברי, רבנן האבן געהאלטן דירה, סברי דירה בעל כרחה שמה דירה. די צימער וואס דער כהן גדול איז דארטן, דאס איז אוודאי א דירת קבע. און ס'האט אבער איין חסרון, ס'האט א חסרון אז איך לייג אים אריין דארטן און ער מוז זיין דארטן די גאנצע זיבן טעג. ער גייט אריין אן קיין משפחה דארטן, ער מוז זיין אויף יענע פלאץ, ער איז פיקס צו יענע לאקעישאן. איז פאר דעם זאג איך פאר דעם כהן גדול, זאלסטו וויסן, די פאקט אז מען לייגט דיך אריין דארטן געצווינגענערהייט, דאס גייט מיר נישט אן, דאס הייסט נאך אלץ למעשה א דירה, און וויבאלד ס'איז דאך א דירת קבע, אויב אזוי, האלא, ס'איז א דירת קבע, און דו וואוינסט דארטן, הגם געצווינגענערהייט אבער געצווינגענערהייט הייסט וואוינען דארטן, בין איך דיך מחייב, דארפסט גיין ארויפקלאפן א מזוזה. מה שאין כן רבי יהודה סבר, רבי יהודה האט געהאלטן ניין, לשכת פרהדרין, מדינא, דארף איך נישט האבן קיין מזוזה. פארוואס? ווייל סבר דירה בעל כרחה לא שמה דירה. אז איך צווינג דעם כהן גדול אריינצולייגן, ער מוז זיין דארטן, הייסט עס נישט געוואוינט דארטן. ביסט גערעכט טאקע די בנין איז א סאליד זאך, ס'איז טאקע א קבע'דיגע זאך, אבער למעשה לייג אים אריין דארטן בעל כרחו, אז דו ביסט דארט בעל כרחך דאס הייסט נישט געוואוינט. ומדרבנן הוא דתקינו להו, אבער זאגט רבי יהודה, הגם מן הדין דארפסטו טאקע נישט האבן די מזוזה, אבער מדרבנן הוא דתקינו לה, האב איך געמאכט א תקנה מ'זאל יא לייגן א מזוזה, שלא יאמרו כהן גדול חבוש בבית האסורים, אז איך זאל נישט זאגן זאלסטו וויסן די כהן גדול וואוינט דא אין א פריזן, ער וואוינט אין א תפיסה, פארדעם זאגט רבי יהודה איך בין מסכים אז ס'איז געווען א מזוזה, אבער בעיקר מדינא פעלט נישט אויס צו לייגן א מזוזה. קומט אויס זאגט רבא אזוי, איך בין זיך חולק, די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה איז די זיבן טעג וואס די כהן גדול איז דארטן, מוז איך קלאפן א מזוזה מדינא יא אדער ניין? רבנן זאגן יא דו מוזט האבן א מזוזה דארטן, ער וואוינט אין א דירת קבע, הגם איך צווינג אים צו זיין דארטן, אבער געצווינגענהייט הייסט נאך אלץ וואוינען דארטן, גיי קלאפן א מזוזה. רבי יהודה זאגט ניין איים סארי, די פלאץ, ער וואוינט געצווינגענערהייט דארטן, דאס הייסט נישט געוואוינט דארטן, דארפסט נישט לייגן קיין מזוזה. אבער איין מינוט, פאר דו לייגסט נישט קיין מזוזה, מענטשן אנהייבן צו רעדן, מענטשן זאגן אה, ער וואוינט אין א פריזן, אויב אזוי ווייסטו וואס גיי קלאפן א מזוזה. אבער א גאנץ יאר, סיי רבנן סיי רבי יהודה האבן געהאלטן, עס פעלט נישט אויס, וואס זאל איך קלאפן א מזוזה? א גאנץ יאר פעלט נישט אויס, יא בשעת ער איז דארטן, לפי רבנן מוז איך האבן א מזוזה, מה שאין כן לפי רבי יהודה, קען איך, זאל איך האבן, אלס גזירה, אבער נישט מדינא מוז איך האבן. דאס איז געווען שיטת רבא. אביי האט געזאגט ניין, די מחלוקת צווישן צווישן רבי מאיר מיט די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה איז אויף א גאנץ יאר. די זיבן טעג, די זיבן טעג, אוודאי דו מוזט לייגן מדאורייתא. שפעטער צו מוזט עס האלטן, דא ווענדט זיך עס. רבנן זאגן אוודאי דו מוזט האבן די מזוזה דארטן, ווייל איך האב מורא עס פארגעסן צוריק ארויפלייגן קומענדיגע יאר. מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, דאס האב איך נישט מורא, אבער מענטשן אנהייבן צו רעדן. און פאר דעם שטימט עס זייער גוט, האבן דא צוויי מהלכים, שיטת אביי און שיטת רבא. ענדיגט די גמרא צו, מאן תנא להא דתנו רבנן, כל השערים שהיו שם לא היו להם מזוזה, יעדע שער וואס איז געווען דארטן האט נישט געהאט קיין מזוזה, חוץ משער ניקנור, חוץ די שער ניקנור, וואס דאס איז געווען ביי די פופצן סטעפס וואס מען קומט ארויף, איז געווען די צוויי גרויסע טויערן דארטן וואס ניקנור האט ארויפגעברענגט פון מצרים, איז דארטן איז יא געווען, פארוואס שלפנים ממנו לשכת פרהדרין, ווייל אביסל אריינגייענדיג פון דארטן איז לשכת פרהדרין, איז פארדעם שער ניקנור האט אויך געהאט א מזוזה. און לכאורה וויל די גמרא זאגן לימא רבנן היא ולא רבי יהודה, לכאורה דאס קלאפט נאר לפי שיטת רבנן און נישט לפי שיטת רבי יהודה, פארוואס? ווייל דאי רבי יהודה היא גופא גזירה, ואנן ניקום ונגזור גזירה לגזירה. דאס הייסט אזוי, בשלמא רבנן, די צימער ווי די כהן איז געווען דארטן, האט געהאט א מזוזה, ווייל ס'האט געדארפט האבן א מזוזה. די כהן האט געוואוינט דארטן, האב איך געמוזט לייגן א מזוזה דארטן, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, די טיר אינדרויסן אביסל פאר דעם שער ניקנור, לייג אויכעט א מזוזה. פארוואס? ווייל ס'איז איין זאך, ס'איז נישט קיין גזירה, איך מוז האבן. אזוי ווי יענע צימער מוז האבן, לייג איך דא אויכעט א מזוזה. מה שאין כן לפי רבי יהודה, וואס די צימער פונעם כהן גדול בעצם מוז נישט האבן קיין מזוזה, איך האב עס נאר ארויפגעלייגט מענטשן זאלן נישט רעדן, גיי איך עס מאכן א גזירה לגזירה, דא מאך איך שוין א גזירה מענטשן זאלן נישט רעדן, א טיר פארדעם אויך נאכאמאל א גזירה ווייל די גזירה, איך מאך נישט נארמאל קיין גזירות לגזירות, און אויב אזוי לכאורה דארף מען פארשטיין, גייט לכאורה די גאנצע ברייתא גייט לכאורה נאר לפי רבנן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין אפילו תימא רבי יהודה, כולה חדא גזירה היא. ווען מ'האט געזאגט אז יענע צימער, די לשכת פרהדרין דארף האבן א מזוזה, גייט דאס מיט יענע טיר אויכעט, דאס איז איינס. ווי אנדערע ווילן זאגן אז די וועג וואס איז מען אריינגעגאנגען לשכת פרהדרין איז אייביג געווען דורך יענע טיר, איז על כל פנים ס'איז נישט יענע טיר דארף האבן, די לשכת פרהדרין דארף האבן, און אזוי אויכעט מוז האבן די לשכה, די גרויסע טירן, די שער ניקנור. דאס איז אלעס איין זאך, אז דאס דארף האבן דארף דאס אויכעט האבן, אז די לשכת פרהדרין דארף האבן, דארף די שער ניקנור אויכעט האבן, ס'איז איין געבינדענע זאך, ס'איז נישט קיין גזירה לגזירה, דאס דארף האבן, אקעי יעצט דארף איך פאר דעם אויכעט מאכן, ניין, אז דאס האט, האט דאס אויכעט, די צוויי טירן גייען צוזאמען, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קען עס דא זיין סיי שיטת רבנן און סיי שיטת רבי יהודה.